Iba nada más a hacer. Oh. Nada más iba a grabar. Ok, ¿Me sirve? ¿Me sirve? No, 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 no voy a decir que no. ¿Me sirve? Este. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Este. Maldita sea, lo más seguro es que sí voy a tener que editar esto. ¡Ah! No quería editar esto. Ok, me equivoqué el botón. Presioné ahorita. em, pues sí, o sea, transmitir. Quería nada más grabar. La verdad es que no quería transmitir, nada más quería grabar. De hecho, acabaré stream rápido. Yo creo que sí. Ok, iba a ser rápido, o sea, la verdad es que no planeaba que fuera demasiado grande, demasiado largo ni nada de eso, este directo, más que nada. Este, si alguien va a estar aquí, adelante. Si no, pues adelante y lo que sea, ¿ok? Es que pantalla completa, aquí está. Es que la pantalla estaba chiquita. Ok. Esto va a ir para YouTube, así que la verdad todavía no sé cómo lo voy a editar, pero esta parte pues la voy a cortar. Todo lo demás pues ya va a ser así seguido. Por ahí te dejo con las mujeres. Lo sé, güey, lo sé. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. El día de hoy vamos a jugar The Son of the Mind. Este juego al parecer es un juego de tipo mentalidad. La verdad es que estos días no estaba pensando hacer videos como tal o hacer directos, pero como tal pues me parece divertido. Este juego es del The Living Toyston, tiene una música de parte de ellos. La verdad no estoy seguro si se puede como tal transmitir esa parte del juego o si me van a meter algún strike. Entonces, pues aparte de eso, pues la verdad es que está la madre con el volumen del juego, sácate a la verga. They say curiosity killed the cat. I killed the cat. Ok. Curiosity only brought her to me. Ok, la curiosidad mató al gato, fantástico. Se escucha muy fuerte, se escucha mal. Eh, ok, me alegra ahorita ver todos estos gráficos y que mi computadora no haya explotado. Me alegra mucho. Y que ahorita la resolución de hecho esté en alta. Y me acabo de dar cuenta que no cambié los controles. No cambié los controles y... Ok, ya me puedo mover, ya estoy aquí. ¿Qué pasó? ¿Qué ocurrió? Según yo que sepa, es un juego. Nosotros somos un terapeuta. Entonces, nosotros al ser... Se escucha bien, fantástico. Gracias, gracias Dante. Nosotros al ser un psicólogo, vamos a estar recorriendo, la mente de nuestros... De las personas, ¿ok? Pues se ve bien, se ve muy Outlast este pedo. Se ve muy... Ay, mira, puedo interactuar con esto. ¿No? No. Mirar y moverse. A ver, este juego va a ser mucho de texto. Eso lo tengo claro. Nota. Forget everything in life as you know it is. Mantén... no, mantente siempre. Puta madre. Ay, ah. Siempre se me olvida eso. Es que no juego... literalmente, lo Resident Evil. Este procedimiento de los Resident Evil. Aviso, catástrofe. Olvidaste de todo. La vida tal. La vida tal. Y como lo conocía ya no existe. Todos los indicadores lo dicen. Quédese adentro. Ok. Pues... No sé, yo siento que sí va un poquito lag.
Pues miren, la verdad es que dentro de poquito yo voy a empezar un nuevo periodo en mi vida. Entonces pues por eso es que mayormente no tenía pensado volver a hacer directos en un largo tiempo. Pero pues la verdad es que me gusta. Me gusta, no voy a mentirlo. La verdad es que me gusta verlo, ver cómo va, ya sé que sí, ya me tengo que ir de acá. Simplemente quería ver. Ok, pasillo de servicio. Eso es lo que me gusta de estos juegos, que estén, ¿cómo se llama? Traducidos al español. Porque la mayoría de juegos que yo juego son como tipo indie. Ok, control. Control para agacharme. Ok. Espero que no esté... Ok, tabulador. Para abrir... ¡Ah! ¡Tengo inventario! Usar, ok. Tengo salud, velocidad y vida. Ok, ¿esto qué es? Ok, no, me estoy drogando. Gracias, pero no gracias. Sala de trabajo. Por aquí no veo ni madres, así que voy a ir por el camino seguro. Interactuar con la E. Está cerrado, ahí... Ok. Tengo que buscar una llave. Una llave por un pasillo oscuro, fantástico. El camp... Ok, tengo la opción de splintar. Eso para nada me alegra. Para nada me alegra. No me alegra para nada. Ok, creo que acabo de ver algo. Estoy casi seguro que vi algo. ¡Hey! Hola, EU Games. Ok. No, para nada soy un cobarde, ¿no? Como creen. No. Puedo saltar, eso es una parte buena. Ok, interactúo. Ok. Ok, muy bien. Supongo que... ¡Ajá! Ya decía... Oh, mierda. Mierda. Ok. De hecho... ¡Ay, sí es cierto! Se me ha olvidado. Esto me vendrá muy bien. Ok, tengo batería. ¿Cómo lo quito? Porque tengo batería, o sea... Esto en algún momento se me va a chingar. Ay, no vi... ¿Vieron si decía alguna letra? ¿Decía algo? Tengo horrible falta lectora. ¿Cuál es el control para...? No me di cuenta cuál es. Ay, ya ni modo. Supongo que por algo... Ah, doble clic, obvio. ¡Préndete, culero! Ahí está. De hecho, algo que debería de hacer es conectar el chat de aquí con Oh, mira. Ah, mira. Como dijo Jesús, que se hagan los pendejos. Digo, la luz. Llave de pasillo, hay un pequeño temblor, nada de que alarmarse, esto es México. Pues seamos honestos, esto parece como un lugar del Central de Abastos. Seamos honestos, o sea, para los estadounidenses da un chingo de miedo esto. Pero... esto parece la Central de Abastos. Esto no... ¡Ey! No me digas que no, usar. Ya tengo la llave. Ahí está. Oh, mira. Bastante, ¿cómo se dice? Interactivo el juego. Bastante intuitivo. Ok, acá hay algo. Unas baterías. Más batería, fantástico. Aquí hay algo. ¿Qué dice? Las fugas de gas son peligrosas para su salud. Si huele, ve o escucha una fuga de gas, procede de la sala de las calderas. Salga inmediatamente y notifícalo. Superintendente. Ok. Muy claro. Ok, sigamos viendo, sigamos explorando. Por el momento, me parece bonito este tutorial, ¿sabes? O sea,
Es parte de la historia porque no sabemos dónde estamos en realidad. O sea, nuestro personaje directamente despertó y no sabía dónde estaba. Reglas y normativas del sótano. El sótano está abierto 24 horas, solo para residentes, no se permiten invitados. El edificio no se hace responsable de nada que dejen en los bolsillos y se estropeen en la lavandería. Las herramientas de la mesa de trabajo aparecen en la sala de trabajo. Todo lo que se haya dejado u olvidado en el sótano seguirá donde lo dejaron cuando regresen. Ok, no chupa. Ok, sí. Fantástico. De hecho, quiero conectar el chat para que ese tipo de cosas aparezcan. Ahorita este video se va a subir para YouTube. Por cierto. La verdad es que inicié stream por accidente. La verdad, presioné mal el botón. ¡Ábrete! Bueno. Como dijo Juan... No. ¡Ay, ya! Pinche ascensor, tú tampoco sirves. A ver. Obviamente voy a hacerlo más claro. Que me voy a meter acá abajito. Y... parece blando. Ok. Ok, ¿y esto qué es? ¿Eso es bueno o malo? Configura el OBS. ¿A poco con el OBS se puede cambiar? Se puede poner eso. Ok. Ah, mira, sí podía entrar. Inquilinos, algunas de las lavanderías han sufrido un cortocircuito. Afortunadamente los fusibles se usan son universales. Aún así, si no funciona bien, no intente arreglarlas. Llámeme. Superintendente. Intendente Charles. Ok. Ah, mira. Otra batería acá. Fantástico. Al parecer en este juego va a ser... súper importante. Ya me confundí. Ahí está. Súper importante las baterías. Mira. Eres un entrometido, ¿no? Un poquito. Un poquito, la verdad. No voy a mentir que no. No voy a decir que no. Pero ¿para qué lo quiero romper si ya me metí? ¿Para qué? ¿Para qué? ¿Ya para qué? No, porque ahí ya vas. Mira. Ya tengo el fusible, ya. Se lo chingué a una lavadora, listo, ya. Eso se lo van a cobrar al superintendente y la verga, ya. No, Raimundo, tienes que pensar en el edificio. Yo ni vivo aquí, ni sé cómo llegué. Ahí está. Seguramente cuando ponga esto me va a caer encima. Van a ver. Ya sabía yo, me lleva la verga. Ok, lo bueno es que esto es el tutorial y no cuenta como una de mis pendejadas. Ok, nice. Y ahora vuelvo a salir. Y ahora hay una nota aquí que dice: no te espera nada bueno arriba. Si fuera tú, me sentaría a gusto y cómodo aquí abajo. ¡Puta madre, la comida! Literalmente se me olvidó apagarle a la comida. En cuanto... Nada más planeaba streamear poquito, o sea, como... digamos, media hora. Ay. Ok. Hola. Me dan la opción. Oh, la madre. Oh, no. This elevator button is missing. Faltan botones del ascensor. Ok, no me deja ir abajo. Entonces la única opción es arriba. Fantástico. En un juego de psicología, ¿qué significa ir arriba? Vete del sótano. Tenía una misión. Mira tú. Tenía una misión. Qué loco. Ok. Kidoki. Pues estaba en el B. Con razón no me dejaban entrar.
Supongo que hay como algún tipo de easter egg o algo así como... Hola. Hola. Ah, mira, acá hay algo. Más batería. Fantástico, obviamente lo que necesito. ¿Comí algo? Ah, lo de abajo es mi vida. Ok. Okidoki, okidoki, okidoki. Ah, trato de abrir la puerta, no está. Los números están al revés, para nada es algo bonito. Pero está bien. Oh, sí. Ah. Habría sido cagado que dijera más y menos. Oh no, Raimundo, ¿qué dijiste? Oh, mira, puedo llamar a alguien. Y no hay nadie. What am I doing? ¿Qué estoy haciendo? No sé, ni yo sé. No sé, te controla el más... El más tonto para hacer juegos. Ok. Y de repente se abrieron los dos pasillos cuando miré afuera. Ok, entonces... Oh, y se quitó. Ok, ok, ok. Buena intro. Buena intro. Muy buena intro. Y obviamente me va a dejar entrar ya. Ok. Aquí supongo que va a haber algo interactivo, lo cual... There he is. ¿Cuánto he esperado este Long have momento? I waited for this moment. To watch Mira, as you mientras scramble for luchas your por last tu breath, último as you aliento, try to make sense mientras of your intentas reality darle and the sentido a tu gravity realidad there y a la is grave a pulling que you conlleva down. arrastrándote. Ooh, I Oh, can't no puedo contain contener my la emoción. excitement. Tose fuertemente. I will have you Haré desperate contigo, whales. Deswix, I will medio have de todos all of vosotros. you. Ok. Nunca antes me habían coqueteado de esa manera. It's my tape player. Es mi grabadora. Oh, mira. Guess not. Supongo que no. It's my tape player. This doesn't work. No funciona. Ok. Ok. Y ya se me está acabando la luz. La luz. La luz. Un recurso importante en este juego. Ok. Ay, ay, ay. Me metí a un Outlast. Bueno, sí, como tal es... Pues... Parte, ¿no? Como tipo Outlast. Me parece a mí. Pues... ¿Y ahora qué? Ahora no eres tan intuitivo, ¿verdad, juego? Pues... Ah, mira. Obviamente, hay una puerta con una luz que dice 0 y obviamente la voy a abrir. Ok. Ok. ¿Tu casa? Estoy en mi casa, estoy en mi casa. Baterías. Ok, qué random. Ok, estimado residente. En My Pharmatics queríamos sacar en un momento y agradecerle su continuo apoyo a nuestra empresa y al nuevo centro de distribución de Milton Head. Su salud y seguridad son nuestra principal preocupación, no solo como empresa, sino también como vecinos. Para obtener más información sobre los Mayer, Frexit está disponible el vecindario. Ah, mira. Ah, no, Mayer. Creí que había agregado algo como de Deadcom o algo así. Ah, entonces tomo medicinas. Tomo medicinas, algo normal, ¿no? Ah, mira, vida. Ah, pero estoy full de espacio, al parecer. Y no tengo nada. Ok. Vivo... solo. Me gusta mucho el detalle que cuando agarro el teléfono no me deja moverte. No hay nadie ahí. No me deja moverme. Oh. Ok, tampoco hay cable. Y una cinta. Cinta de Desmond. Ok. Tengo una guitarra que supongo que se tocará.
Aquí uno se da cuenta que este juego es de The Living Toy. It's no use. Y no me deja interactuar con esto, solamente entrar en el baño. Y supongo que no habrá reflejo. No. Ok. ¿Habrá algún tipo de easter egg aquí? ¿No? ¿No, verdad? No. Esto no lo entiendo de los videojuegos. O sea, entiendo esta parte de que se abran de esta manera, o sea, para adentro y para afuera, pero no sé, o sea, no me parece como muy coherente. Y acá supongo que tendré que interactuar, ¿no? Ok. Estoy tratando de utilizar la cinta, pero no me deja. Ok. Y hay algo más, hay algo más, hay algo más, ¿no? ¿Qué debo de hacer? ¿Salir? Sí, al parecer tengo que salir. Aquí. Supongo que estos son como niveles, ¿no? O sea... Oh, ok. Salí de este lugar y regresé. ¿Por qué regresé? ¿Por qué uno quisiera regresar aquí? ¿Para qué? Y la grabadora. ¿Qué me decía que podía interactuar? Sí, puede interactuar. It's my guess not. Sí, en algún momento voy a poder poner esto. Y no. What am I doing? It's my tape player. A ver. Como que cada vez que hago una acción esto se derrumba más. ¿Qué querrá decir? Ok. Le puse play, tembló todo esto y me abrió una puerta. ¿De acuerdo? Reproduciendo. Ok. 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 A mí siempre me han dado miedo este tipo de parajes. Siempre ha sido como un miedo interno que yo tengo. El ver este tipo de parajes y decir, ok, estoy aquí ahora. Hola Lalito, ¿cómo estás? Y no sé, me parece muy surrealista todo esto. ¡Hala! Espero que eso sea un error del juego y no sea que hay un muro gigantesco ahí. Cambia la sección, mami. ¿Cuál sección? ¿Lo tengo en Fortnite todavía? Ah, no mames, lo tengo en Fortnite. A ver, un segundito. Yo creo que lo había cambiado ya. Perdóname, Lalito, gracias por recordarme. Ni me había dado cuenta. Ok. En un inesperado giro de los acontecimientos parece que soy el que está perdiendo la cabeza. ¿Cómo está pasando todo esto? ¿O por qué escapa de mi comprensión? Pero por raro que sea, me fascina tanto como me aterra. Ok. Cero comprensión lectora tengo. Entonces, yo solito me lo provoqué.
Me gusta esa opción, que puedas correr, ¿sabes? O sea, entiendo el aspecto de que pues es un páramo, lo tienes que estar disfrutando y todo esto, pero no sé, o sea, en la vida de Milton Haven últimamente se ha vuelto extraña. La gente es un infierno. Estoy ya empezando a ver patrones y comportamientos erráticos, quizás desde el accidente. Empieza a cobrar sentido, supongo. Mi sentimiento de pavor y miedo son similares a los demás de mis pacientes. Ok. Entonces... Ok. Ok. Pues sí, o sea, soy un psicólogo. En este juego. En este juego. ¡Ay! Es una reproductora cassette gigante. ¡A la madre! No la había visto la figura. Dios mío. Siento, no sé, es que este tipo de cosas me recuerdan mucho como a las épocas antiguas, ¿sabes? Ok, entonces cada vez que esté caminando voy a encontrar uno de estos. Mis pacientes que están cayendo como moscas, muriendo. Ok. Vaya, pobre Virginia. Debería de pasar sus casos. Necesito comprender qué está... Ok, entonces estoy afectado emocionalmente porque mis pacientes están muriendo. Se están matando o están siendo consumidos por sus propias mentes, en todo caso. Pero una pregunta, o sea, si... Ok, soy psicólogo, ¿ok? Hipotéticamente. Y se están muriendo mis pacientes. Entonces yo me debería de sentir culpable porque ellos no sepan cómo conllevar su propia vida. Digo, sé que hasta cierto punto soy culpable o hasta cierto punto pues yo tenía una responsabilidad con ellos. Pero ellos, yo no tomé esa decisión, fueron ellos, ¿sabes? O sea, ¿me entienden? O sea, a lo que me refiero. Sí, hasta cierto punto es lo que te tengo que hacer. Ok, esto fue como algo interno, ¿no? Ah, qué interesante que los cassettes se reproduzcan así. Gatito. Ok, tu oficina. Ok, entonces estos despachos son mi oficina. Ok, volvió a la luz. Momento. ¡Gatito! ¡Gatito! Tanya, how? I mean, hi. I'm having a weird day. Everything okay with you? All right. ¡Ey! El botón del ascensor, el que no tenía. Gatillo. ¿Gatillo? Good kitty. Ah, gatillo. Gatillo. Raimundo, ¿por qué hablas como gay? Es que es un gato. Con los gatos no se juega. No creo que este juego le haga nada, ¿o sí? ¿Al gato? No creo. Es que luego hay otros juegos los cuales sí, no sé, son más despiadados con... O sea, hasta aparece en el menú, no inventes. ¿Cómo le van a hacer algo al gatillo? No creo que jamás le haga nada al gatillo. Ok, y ahora camino hacia... ascensor. Y me llama. Y tiembla, no sé por qué tiembla. ¿No es Evil Dead? No, es... ¿Sabes cómo funciona el Death Bridge? Te muestro una mancha de tinta y tú la buscas una interpretación.
intentando arreglar los problemas de otras personas mientras evitas los tuyos. Qué tontería. No, ¿verdad? Ok. Evitativo. ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué pasó? Success. Y ya no tengo al parecer. Ok. ¿No apreté el botón? Sí. ¿Ya me dejará entrar? No, todavía no. Ok, eso estuvo raro. ¿Y qué pasa si me quedo acá? Uy, cosas. Not feeling so good. Ok, no, me quita vida, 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 me quita vida. Ok, apareció una nota. Esta nota no estaba antes. Hola. Hola. Hello. Hello, my little friend. Caballo. Se escuchó algo y eso a mí no me gusta. ¿Puedo cerrar? Sí, mejor cierro la puerta. Mejor cierro la puerta, ¿no? ¿Y qué? Estoy yendo para otro lado, ¿verdad? Explora la primera planta. ¿Cómo quieren que explore la primera planta? Si... O cuando me pegó se... Cuando me pegó se habrá caído el botón. Porque no lo tengo ahorita en el inventario, ¿sabe? O sea... Ya no lo tengo en el inventario. Digo, o sea, es... Eso ya no me gustó. Voy a apagar la linterna porque me la voy a acabar a este paso. Y... sí. Explora el primer piso, pero no puedo explorar el primer piso si no tengo el botón. Que no tengo ni la menor idea de dónde lo puse. This elevator button is missing. Ok. ¿Se me cayó? No estoy seguro de eso. Ante cualquier cosa, la culpa fue del gato. ¿Ok? ¿Ya no estará ese monstruo? No creo que ya esté, ¿o sí? A ver, por aquí me pegó. Y si por aquí me pegó... ¡ay! O tal vez está otra vez hasta mi oficina. No creo, ¿sí? O sea, sería una mamada que tenga que pasar sin que me pegue nada. ¿O sí? O sea, no le puse dificultad difícil. Ok. Ok, entonces al final nada más tenía que abrir la puerta y entrar. No tenía que utilizar ni el ascensor. Ok. Raimundo malgastando su tiempo, como siempre. ¿Y ahora qué? Otra vez sin luz. No hay teléfono. ¿Para qué me hacen ir a mi casita si no hay nada? Comida. I need more of this. Quiero más de esto. Yo también. Ok. Ok.
Supongo que eso era opcional, ¿no? O sea, regresar, no regresar a tu casa, o sea. Se supone que ahora mismo estoy en la oficina. Y... no. Aquí no está. ¿Se habrá trabado el juego? No está ni el Michi ni el botón. Ya lo sé, ya lo sé. Pero en mi defensa... en mi defensa yo no iba a streamear, nada más iba a grabar un video y lo iba a publicar en YouTube, ¿ok? Pero por accidente le di a streamear. Entonces... pues no estoy seguro. Tal vez se me trabó el juego. Mira, otra vez más vida. Y el teléfono... no. Ok, tembla otra vez, fantástico, eso ya no me preocupa porque ya no tengo el maldito botón. No tengo el botón y no sé qué hacer. Me pegó una cosa negra, me quería robar. Para nada estoy siendo racista. Para nada. Fue cosa de que pues me asusté, le corrí. Estoy seguro que me robó algo. Y ya no encuentro el botón. Vaya, casualidades, ¿no? Casualidades. Casualidades, casualidades. Consigue la máscara de gas, ¿qué? ¡Ay, sí tengo una misión secundaria, güey! Tengo la misión secundaria de... consigue la máscara antigua de la sala de calderas. Ah, con razón no podía avanzar. Con razón. La máscara de gas de la sala de calderas, ¿no? It's a fuse box. Caja de fusibles. No sé para qué la vaya a ocupar otra vez, ¿sabes? O sea, ¿para qué? Digo, ¿para qué? Necesito esa máscara de gas, pero no puedo entrar. Ok. ¿Y cómo consigo esa máscara de calderas? ¿Cómo chinga? Ok. Supongo que me tendré que meter por alguna parte. Por este lado. Ok. No hay nada. ¿Y esto? I can probably assemble something here. Puedo montar algo aquí, ok. Externo, superintendente, muchas gracias, no gracias. Ok. No puedo interactuar con nada de acá. Nada de acá, nada de acá. Fantástico, increíble, me encanta. Me encanta estar perdido en este juego. Ok. Ok. Y no tengo ni la menor idea de qué hacer ahora. ¿Qué se hace ahora? Es que creo que puedo interactuar con algo acá, pero no puedo. Y esta cosa no se abre. ¿Alguien tiene la menor idea de qué hacer? Ante cualquier cosa fue el negro. Te espero ajá, sí, ya había visto tu pinche avisito. Ya. Ya. No. No sé qué hacer. ¿Se me trabó? Creo que se me trabó. Porque primero no me aparece ya nada. Y ahí es donde tengo que ir, pero no me deja. No me deja. Y ahora ya no tengo el pinche botoncito. El que tiró mi gato. ¿Será de entrar y volver a salir? ¿Entrar y salir?
No sé, no sé. Es que me pegó por acá. ¡Ay! Ah, calay. Ok. Ya sabía yo que si te pega un negro no es bueno, no es bueno. No es bueno. Y aparte era púrpura, traía cosas púrpuras. Sabía yo, sabía yo. Y aquí no hay nadie. Tembló un poquito, pero no hay nadie. There's no one out there. Y no puedo avanzar. Se me va a acabar la batería y no puedo avanzar. Ok. Muy bien, muy bien, muy bien, muy I bien, can muy listen to bien. song. Oh, come on. Ah, ¿alguien sabe qué hacer aquí? O sea, dice, explora la primera planta. Ok, quiero explorar la primera planta, pero no tengo el botón para explorar la primera planta. ¿Por qué? Porque se me desapareció del inventario. Fantástico, ¿no? Me parece increíble. Me parece asombroso eso. Eh, ok, voy a autoguardado, ok. Voy a salir del juego, ok. Voy a salir y entrar. Ok, se cerró el juego. Se cerró el bendito juego. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Solo me pasa esto a mí. ¿Se está reproduciendo o no? No, ¿verdad? Ah, me equivoco. Ahí está. Continúo con la partida. Ok, no me agrada tanto que tenga autoguardados. Digo, que tenga Ajá, que tenga autoguardados porque ¿qué tal si en algún momento lo cierro, hago algo y no continúa? Ahí está, ahí está. Reviso inventario y no tengo ni madres. Ok. Nope. Back in we go. Guess not. Muy bien. Oficialmente ya no sé qué hacer. Y no sé qué hice. Creo que simplemente voy a regresar al mismo recuerdo que antes. O sea, no. Sí, estoy aquí otra vez. O sea, no. Oh, fantástico. ¿Me puedo suicidar? Ahí está. Was No, it a dream? no me puedo matar. Literalmente lo tengo que recorrer todo. Ok, pues estuvo divertido ahorita. No sé, no tengo ni la menor idea de cómo avanzar. O sea, pasó esto de lo del botón y la verdad ahí aquí me quedé. Muchísimas gracias a los que ahorita están acá, a los que vieron hasta el final. Si tienen alguna recomendación, por favor dejarlo por comentarios, porque la verdad no tengo ni la menor idea qué hacer. Si si veo qué hacer después o qué puedo hacer, no sé, cualquier cosa, pues supongo que después voy a volver a intentarlo, pero honestamente es que ni para qué me quedo, o sea, para qué me quedo a escuchar las cintas, es lo mismo que ahorita ya había escuchado. My patients Ajá. were dropping like flies. O sea, es lo mismo de, ay no, mis pacientes Poor murieron. Virginia. Ay, mis pacientes murieron. O bueno, tal vez estoy siendo muy insensible porque no conozco la historia de Fausto, porque se me perdió el maldito botón, porque un maldito...
Ok. Entonces, si alguien tiene la menor idea de qué hacer en este tipo de aspecto, me ayudaría mucho. Tal vez lo mejor sería reiniciar el juego, no estoy seguro. O sea, tampoco llevo tanto. O sea, llevo poquito, ¿sabes? No llevo tanto. Pero, pues, no sé si fue culpa mía o fue culpa de esto. Cualquier cosa fue el Michi. ¿Ok? Fue el Michi. Fue el Michi. Así de fácil y así de sencillo. Fue el Michi. Y no lo tengo. Es que cayó por acá. Cayó por aquí, pero ahora ya no me deja entrar. O sea, ¿qué hago? ¿Qué hago? Muy honestamente, ¿qué hago? Porque no me deja entrar, no me deja salir, no veo el botón por acá. Juro, les juro que por un segundo lo vi. Por un pequeño instante lo vi. O sea, tampoco lo veo por acá, aquí tampoco está, aquí tampoco lo veo, aquí tampoco está, esta puerta está... Ah, no, infinito. El infinito está cerrado. O sea... ¡Shit! Esta puerta también está cerrada, aquí fue donde me pegó ese monstruo, ese bichejo. Y ahora, creo que fue una mala decisión haber corrido en el ascensor. No sé. Ahora no me deja interactuar con nada. Con nada, con nada, con nada. Con nada, con nada, con nada, con nada. Y This aquí elevator button is missing. falta... Sí, ya sé que falta, ya sé que falta. Pues ya. Ya estuvo. Muchas gracias por estar acá. Fue todo por mi parte. Me llamo Raimundo A y muchas gracias. Bye.